Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingyar bútore Rohingyar nam di Bangladec ótiya Rohingya Arkanor e Musolman nam di báiyain zedine niki de asé, zibá Allalla buli laimmé de jomaat, Allar dinor rastare kaim rakíbolla laimmé de jomaat, ibáre nuksan goríbolla tora botora sail di, tora botora mani de asé, fuain ókkol banai banai ibáre fan buar diya. Toi báiyain, onora beggúnore hoó zadde, hás gorí Arkanor zobinor mazé ehón añárar Ustad Háled sáb, ar de asé Cék Burhán sáb, onora zimmadari adai gorór, Allah onorare lamba háyat loiyóre de asé afot bolattú basai rakók. Añára hár ottót onorar feda, onorar hásé, onoralla dua gorír Allattún. Hás gorí mor báiyain, zediggíne niki de asé Allar wada jomaat ibár cúruwator mazé zendilla accíl, onora zendilla gorí solai ainno, onorar murubbi Abu Ammar Jununi sábe, endilla de asé Moulana Mustak sábe, aziya mosibotot fori giyé goi, ítara zendilla kaida kanun banai dil, e kaida kanun loiyóre onora golti insanot ói zagói, gollot ók, yá de asé mukoddorot ók, yá hono hole kucúle Rohingya ducmonit ók, tará to holot fori giyé goi. Onora jomaat ibáre keñsa rakó, jomaat ibá keñsa raibá acá borosa, onora Allalla laimmó, Allalla ham goríba, ham gorát táiba buli acá gorá zar. Hás gorí ehón de asé Rohingyar bútore ziín niki de asé fitna ókkol, ar de asé Rohingyar namor uore zedin niki de asé Bangladecót átiyar dóri ókkol, tora botora sail ókkol der, tora botora fan ókkol buar onoralla, kene milibálla kucíc gorér, kene de asé ettefak óiye hoiyóre kucíc gorér, kene Bangladecót mazé, Bangladece de asé modot gorér hoiyóre tora botora fuain ókkol, fan ókkol dehá de dehá zar. Onora illa Allalla zodi laimmó de óito gile, onora honókiyar hotá no fúni, honókiyar loi milibálla, onora Allar loi milibálla kucíc goríba. Hár ottór mazé Allar mani de asé ain kanun onora ziín salor, iín Allar Kuran kitabot asé de, iín e sistem loiyóre salaibar kucíc goríba. Onora de asé ducmon ókkol loiyóre milibar kucíc no goríba buli acá gorá zar. Hás gorí ducmon ókkol ducmon honódin dustó ói no fare. Onorar Rohingyar namor uore ziín Bangladecót átiyar dóri asé, endilla RSO asé, ARNA asé, REF asé, zediggín jomaat, zediggín namor uore jomaat Rohingyar namor uore asé, iín óilde furana fafi ókkol. Hítara Bangladecór jinsiya ola, hítara Bangladecór mazé, Bangladecór uggúa tará falok gór, kiyólla onora só aziya Bangladecór zominor uore taráre training field di, taráre hátiyar di, taráre héçe zobin yíanot rakí, tarár uore uggúa de asé ekkíni zobor foijjonto no fan gorí Bangladece sóli zar. Onora Arkanor zobinottún Mog loi, ducmon ókkol loi fait gorí jan basaibólla, onorar elajolla, Bangladec Musolman dec buli hoiyóre onora kodom maille, onorattú noóile ziyólot za foré, noóile de asé onorattú dor tole ówa foré. Te etolla hoóidde mor báiyain, hókkor sáñte Allah táke de, bonda ókkol no táke. Bonda ókkol ducmon boni zagói, ziín Rohingyar namor uore, onora Rohingya hísab gorór, RSO-r, mani IPA tará, endilla Dhaktor Yunus tará, endilla de asé Nurusalam tará, Bura Nurusalam tará, onoráre tará botará fán ókkol dito saibó, kiyólla onorár itar matá dóri felaiyí, itarar théng dóitte honó mosibot nái, endilla fikir goríbo. Onorá Allaye mani de asé, onoráre kaim rakók, onoráre ze murubbi, ze ustad e training diyé, e training motafek onorár kaida kanun loiyóre onorá de asé honó Rohingyar loi milibar endilla onoráttu dorkar no de dehá zar. Onorá Allar amor zetókkal de asé, Allah taallaye rahám korom loiyóre de asé, Abu Ammarore endilla de asé, Haidori sábore endilla, onorár murubbi ókkol zedin niki ziyól hánat asé, bon hánat asé, Onoráre cíkka ta di giyé. Onoráre taalim ókkol di giyé. Onoráre cágiritoré ustad banai giyé. Hé sistem loi onorá kayem táiba buli bórusa. Onorá zodi aziya Ruáingaré bácai dódde óito gile, onorá Allar naformanor bútottu boniba. Mujahédor bútottu notáiba. Kiyólla onorá sur loi zodi milódde óito gile, onorá yó sur. Dhaháit loi milódde óito gile, onorá yó dhaháit. Gunda loi milódde óito gile, onorá yó gunda. Kiyólla Bangladecór uore zedine hátiyar dóriya Borma, Ruáingar namor uore asé, hítara din tuadde honó uggúa jomaat onorá no dahái no faribá. Noóile Mog loi din tuadde óito gile tará Mog loi milibálla no saitó. Din tuadde óito gile tará decór azadi mani dase dec loibálla kucícot mazé no táito, dinor sistem loi dec loibálla táito, duniyabi sistem loi no táito. Tará Amerikar fisali fori no táito, arek dece dase añára dec loi dibo, añára boi boi háiyum, e sistem loi no táito. Mor báiyain, Allar Kurane ki hoiyé dé? Onorá buzóiya alem ókkol, onorár murubbi ókkol asé ére. Allar Kuranottún zodi onorá lori giyó goi dé óito gile, duniyabi sistem giyó dé óito gile, onorá hálak ói zaiba goi mor báiyain. Ar Bangladec óde zobin yíanor e ziín niki dase ehón hókumotor uore asé, onorár kaidoré ar Ruáingar ettór uggúa lidaroré bon gorí aziya hora lagai, tora botora gorí oró dase duniyair muntu elan dehái faijjé dé uggúa musolman dec. Namor uore musolman dec ói baade. Aziya jihadi uggúa musolmanor jihad, musolmanoré basai lodde uggúa jihadi tonzim, jihador lidar, Ruáingar ekkeda foran, Ruáingar lidar. Aziya íbaré bon gorí oró, tora botora zulum gorí dehái faredde. Yíanor mani dase hókumotoré onorá zodi bórusa goródde óito gile, biccác goródde óito gile, onorá sobse nakamiyoti dase, onorár borbadi yían cúruwat, onorá yad gorí loiba. Hás gorí zediggín ehón Ruáingar namor uore dec bidecóttun aái añára mili giyí goi, añára ARSA re dase, mani añára ARSA re sopot gorí, ARSA loi añára loi mili oró dase decór azadi tuaiyum, en hoódde óito gile, onorá zobin yíanot mazé zaiyóre milidde ówa foribó, onorár loi zobin yíanot zai milidde ówa foribó, Arkanot zai mila foribó. Onorá tarár loi milibálla aiyódde héen ódde óito gile, onorá borbadi gurúp. Onorá jihadi gurúp no táiba. Hétolla onorá dase zalem ókkol loi milibálla kucíc no goijjó, tará zodi zalem mozulum óito, zalem no bointo. Aziya Arkanor zobinor mazé mukabalalla buli tarár kún ó báito, tarár maa boinaindor kún báicce dé no, añárár kún kella táito, en hoiyóre tará yó kún bácaito zaito. Ze tará maa boinaindóre zulúm rep goijjé, hítarar loi milibólla nosaitó. Ekkán no mor báiyain, zirú fuain maijjé lota, onorá yad goró. Kene Bangladec loi mariyóre ARSAr átiyar háribolla, ARSAr átiyaroré laloc goríyoré de asé hámla goijjé tará. Kiyólla taráttu kuwot nái de, kuwot zoma gorí taráre lidar houk, duniyabi pawarolla bóli. Yakkeda. Te eke eke de asé Ruáingar, mani de asé foicáwala miliyóre, Ruáingar lidar ókkol miliyóre, héndilla ARSAr ziín zimmadari adai goijjíl, komandar ókkol kinni de asé. Kini loiyóre zinda duniyaittú dofon di félaiye, zinda mari félaiye, onorár sokór uore. Onoráttu inor nozor diyon sá. Te abar de asé rifuzir kempor mazé añára beggín loi mili giyói en hoiyóre, dhoóñr uggúa mitin goríyoré, e lasottún aiyóre Ataulla zibá niki de asé Ruáingar kaid asé, Ruáingar zibá foranor tukura asé, íbaré hótom goilló, íbaré bon gorí félailó. Ó mor báiyain, Arkanor zobinot jomatoré zinda rakó, keñsa rakó, zane táko durot, onorá nahái noloi nizor wotonolla, nizor Kuran kitaboré, nizor dórmoré, Islam dórmoré basai loibolla, onorá zan zoggói. Onorá kurbanir laimmó de, onorá kurbani diyat táko. Onorá Bangladecór zobinor mazé kodom maribár kucíc nogoijjó, onorá honó uggúa Ruáingar jomat loi milibólla kucíc nogoijjó, meérbani gorí. Goródde óile onorá tará loi, onorá loi bec kom kessú nái. Zodi eddep gussor aní éçe bútore zodi uggúa guwot dala dile, Ekkán gustor tukura fán guwot dóla dile ar honíki hána ín háibolla nosaibó. Yíayo Ruáingar hátiyar dóriya bololla buli hoi, cóttilla buli hoi, takotolla buli hoi, tuáñra guwot dóla milaiye fán óibo. Jihador mazé guwot dóla milaiye fán óibo, guwar esur. Forozon manúic zodi gola dóile, héndilla Islami maasor manúic gola dóito gele, héndilla dase, ARA buli hoi, Nosorulla guruf hoi, zedine hátiyar dóriyoró dase, e decór azadi dawa goré, azadi loibar dawa goré, ín beggín dhahait guruf ókkol, ín loi honóggua jomat loi milibálla kucíc goródde óito gele onorár nakamiyabi. Onorá sóiyi róre nái de yían sabut forman aái zaibói goi. Onorár amiror etaat nógoró de yíanoré, ar dase onorá amiror ordaroré nómano de yíanoré sabut ói zaibói goi, mor báiyain. Etolla Allah Allah gorí, onorár sáñt ziíne der, onorár sáñt ze Ruáingaye hókolla hañdaraná gorér, nizor jan kurbani gorér, e Ruáingare onorá bukot bazáilo, onorá zinda táko. Onorá larái gorí dec loibolla, ehón añáráttu dec loi félaiyum añára, eén hoiyóre, onoráttu muúmikká ozibar thaim no, onorá dase kayem táibar thaim, sabet kodom táibar thaim. Onorár agat de gujja no dehón, agaiyó no deké fán, gujjaiyó no deké fán. Onorár hóf loi zalem kafer ókkol dase 24 gónta dhorot táfan. E sistem loi onorá zinda rakó zobinoré. Zobin onorár átot aibó. Zobin yían Allar zobin. Ze malek asé, hé malekor ham goródde óito gele onoráre baade zalemor átot no dibó. Ó mor báiyain, zedine niki dase jomat ibare muúntu rakí, tora botora buddí ókkol dór. Ó báiyain, koumoré nuksan gorí felaibálla kucíc nogoijjó. Arkanor zobinor mazé bout bosór baade jihad keñsa óiye, jihador ekkán dase modoros kúille, e jihadoré dase onorá nuksan gorí felaibálla kucíc nogoijjó. Tora botora alem ókkol mili Arkanor zobinot jihador októ noóiyo, kiyór fotowa? Ar kiyór fotowa jihad gorédde ín sóiyi noóiyo? Ar kiyór fotowa dase tará sóiyi manúic no, jihador laikká manúic no? Tora botora onoráre tuhumot ókkol dibó, onorá Allaré saiyóre boddac gorí zobinot mazé kayem táko, mor báiyain. Wassalamu alaikum.